take great pleasure in receiving this office symbol. I will do my best to govern as Provincial Director, Albay Police Provincial Office, Police Regional Office 5. Formal lang nag-asumir pwesto kasuudma ang bagong pamayokan Albay Police Provincial Office na si Police Colonel Julius Anonuevo. Niribaya ni Anonuevo ang dating pamayokan komandansya na si Police Colonel Fernando Cunanan Jr. Sigun kay Anonuevo, saro sa mga hirarom niyang tututukan ang pase orden sa probinsya nga ni masyerto ang kaligtasan kan mga albayano. Threats to the welfare of the public. We will intensify and innovate our intelligence-driven operations as well as investigation capabilities to support these persistent initiatives. Pinanginota ni PNP Bicol Director Police Brigadier General Andre Dizon ang turnover ceremony na ginibo sa laog kan komandansya sa Ligao City. Sinabi kan opisyal na dati niyang nakaiba sa National Capital Region Police Office si Anonuevo. Asin nahiling niya kung guraano ini kadedikado sa trabaho. Kaya kumpiyansa man siya na magagampanan ni Anonuevo ang sa iyang papel bilang bagong leader kan kapulisan sa Albay. Mahilingan man po nindo, mamatian nindo kung paano po mag-lead si Colonel Anonuevo na kumbaga subok ko man po bilang naging kaibahan sa Special Action Force tsaka sa Manila Police District, na hiling ko man po kung gaano siya magtrabaho. Matuninong man po at maray siya mag-lead kitaw. Sa iya man na pinasalamatan ang dating pamayokan Albay PPO na si Police Colonel Fernando Cunanan Jr. Sa mga naging kontribusyon kaini, urog na sa pagmantener kan peace and order sa probinsya. At sa ating outgoing PD, another snappy officer, pupunta siya sa next ladder ng kanyang career, paakyat. So normal lang po na mag-a-assume siya ng panibagong challenge sa kanyang career. So, kasabay kan sa iyang paghali, nagpaabot manin pasasalamat si Cunanan sa mga pag-iriba niya sa serbisyo. Asin sa gabos na nakatuwang niya ni nagkapirang taon na naging dalan para sa mga akomplishmento kan sa indang opisina. Nagpapasalamat sa hospitality na binigay ninyo po sa akin dito sa Albay. Ganun din ang criminalities na nangyari. So nagpapasalamat po ako sa ating mga local chief executives na naging kaibigan po natin, mga private individuals na lumapit sa atin, na tulungan natin. Lumapit po ako sa kay Congressman Saldico, tinanong po niya ako, ano yung pwede namin itulong? So sabi ko, napakagalante, napakabusilak ng puso ni Congressman Saldico. Mientras tanto, kasabay kan aktibidad, nagkaigwaman in blessing ceremony para sa bagong Albay Provincial Medical and Dental Office na makukuha sa laog kan Albay PPO. Nakaresibi man ang enterong hepe kan mga istasyon sa Albay, nin basic assault rifle 5.56mm as in investigation kits. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Pulinar.